Ojku. Masz chrupeczek. Dobra, nie chcesz, to nie. O. Hop, podbił go. Jeszcze raz. Hop, hop. Ojku! Łap. Łap. Ojku! 3, 4. Łap. Ojku! I... Łap. Ojku! Ojku! Łap. Ojku! I jeszcze raz. 3, 4. Hop! Ojku! Gdzie ta piłka? 3, 4. Ojku! No łap, dziewczyna. 3, 4. Hop! Ojku! No, 3, 4. Hop! Ojku! Teraz tata złapie. Hop! Ojku, nie złapałem. Uciekła nam piłeczka. Już bierzemy piłeczkę. Hop, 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 hop. 3, 4, łap. Hop! 3, 4. Ojku! No ale ty się rzucaj, dziewczyna. Super, brawo, ładnie, to było dobre. 3, 4, hop. Zrób minkę. No, kręcia, łap, hop. Ojku, ojku, ojku. Dawaj. 3. O, brawo. No, leć po piłeczkę, Niunia. Leć. Dajesz. Hop. O, uciekła.